tu, turu, turu, tu, tu, turu, tu, tu, tu. El jefe, hecho por sí. Parece otro nivel fácil. No lo sé, tío. Esta parte parece que dice, tiene 2 enemigos. Sería mejor acumular plata y ganar la base. Cállate, no hay ningún enemigo. Mira. Mira. ¿Ves? No hay ningún enemigo. No, sigo segura. Este maldito de vuelta. Bueno, mira. Seguro que no hay nada. Tú estás activando algo, sí, estoy seguro. Cállate, Tankey. Te lo digo en serio, estás activando al 99% de la base. No hay nada. ¡Ah! Está tremendo. ¿Ah? ¿Qué es esto? ¡Gato! ¡Has activado el boss! ¡Es un ciclón! ¿Por qué flota? Yo creo que deberíamos llamar. Ya hemos peleado contra enemigos antes. ¿Ves? Será fácil. ¿Estás bien? Pero igual queda bien. Bueno, entonces, ¿qué tenemos que hacer? Es un maldito ciclón, se está acercando a la base. ¿Qué deberíamos hacer? ¡Cállate! Creo que deberíamos pedir más. Bueno, pide. Tengo una idea. ¿Hola? Aquí habla Enzo Fernández. ¿Qué onda? ¿Qué necesita? ¿Sí? ¿Qué necesitan alguien? Sí, necesitamos muchos... es un ciclón rojo y muy raro. Y sí, es muy raro y feo. Sí, ¿qué tengo? Sí, ¿qué unidades quiero que pida? Ajá, antirrojos, ¿qué? No hay nada. No, todas las unidades están en el laberinto. Espera, ¿cómo que están todos en el laberinto perdidos? Bueno, no importa. ¿Otras unidades? No hay otras unidades. ¿Qué? Pero este maldito nos va a destruir toda la base. ¿No entendés? ¿No entendés? ¿No entendés? ¿No entendés qué? Solo quiero decirte que te dará 5 tickets raros. ¿Qué? ¿Cómo que 5 tickets? Bueno, dame eso. Bueno, nos van a destruir la base por tu culpa. ¿Ah? Chicos, creo que están afuera. ¿Ah? ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Esos tickets no se conseguirán solos! Nah, no lo lograrán. Vamos a ver. Sí, lo lograrán. ¡Vamos, agatonada! ¡Sácame de aquí! Sáquenme de ¡Sácame de aquí! aquí! Maldita sea, tenemos que ir. ¡Vamos! ¡Pumba! ¡Tin! ¿Ah? Moria, gato, tanque y gros.